Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Pemburu Pasuri. Di sini saya akan menunggu bus mini Sang Prabu asli Gresik. Dan ini saya di Masjid Agung. Oh, banyak bus. Tapi busnya ini KW semua. Ada yang dari Gresik, Jatim, CSR. Di sini ada bus Scorpion King. Di sini ada Sang Prabu, di sini ada Basurinya. Kita langsung membuktikan. Kalau ada yang nggak percaya, percaya dong. Dan jangan lupa like dan subscribe di channel ini. Nah, itu sama ayahku, tapi kita nggak ngoyot ya. Udah nggak, cuma hari Sabtu Minggu tok kalau aku ngoyot. Nah, kalau di sini hari Jumat aku nggak bisa. Oh iya, besok tanggal 11. Oh iya, itu saya ngoyot, ada artis soalnya. Ini kita akan menunggu di sana. Ada burung kakak tua. Nah, udah ready semua. Kita akan ke sana. Oh, masih Oke, di sini ada banyak keseruan. Di sini apa itu, jangan lupa ya, lihat di channelku Pemburu Pasuri Surya Ilyas 15/79. Masih lama. Modulnya itu modul baru ya guys ini. Dan aku dapat stiker tadi. Aku segini, nanti kita lagi. Nah, di sini tadi saya potong ada fake tea. Nah, ini mau berangkat, tapi kita gak ngoyat dulu ya. Cuma hari Sabtu sama Minggu. Single fake tier. Yang sering aku ngajak itu sama ayahku. Ini sama ayahku biasanya kalau mau ke parkiran. Nah, kuncinya ini, lihat. Lihat. Tuh, itu. Kita matikan dulu.